Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer nnuba-agi-nneɣ, Aman n tudert. Nnuba anda ara d-nwali u ara d-nsel ayen i yexdem ugellid Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg tudert n wid yumnen yes. Sidi Ṛebbi yellan deg igenwan yettwali-d merra ayen yellan di lqaɛa. Ad ken-id-ɛerḍeɣ i wakken ad nwali cchada n gma-tneɣ. Amek d-ɛaceɣ deg yiwet n tfamilt, ccɣel tewɛer cwiya, nella di lexṣaṣ akkenni, ccɣel même ur sentiɣ ara tfamilt-nni la tendresse, ulac leḥmala, ulac, toujours ad twaliḍ ala les trucs mauvais sens. Ccɣel ala lḥaǧa yessejraḥayen ul. Ḥakim yekker-d akken di twacult, mebla ma yenha-t walbeɛḍ, iqubel ddunit kan weḥd-s kan akken, ikker-d kan akken i d as-yehwa. Lḥiɣ-d di temẓi-inu, ccɣel ulac wi yellan akka s idis-iw, ulac, ama d leqraya-inu, ama ulac wi ad iyi-iɛawnen, ad iyi-yeswi bien, ad iyi-yetbeɛ. Bac akken ad iyi-yefk les conseils neɣ ad iyi-iṛebbi, ur ufiɣ ara yiwen s idis-iw, mbeɛd leḥḥuɣ kan. Voilà, meqqreɣ akkagi cwiya, qqareɣ di lakul, kecmeɣ ɣer CEM, leḥḥuɣ deg ubrid diri-t. Deg ubrid di cwiya kan, leḥḥuɣ am akken ccɣel c'est un type violent. Ur ẓriɣ ara, am akken di ṭṭlam, am akken yiwen yedderɣel. Ur ttwaliɣ ara, ur ferrqeɣ ara gar lxir akked ccer. Leḥḥuɣ kan, ur ẓriɣ acemma. Deg wakken temẓi n Ḥakim d temẓi iweɛṛen, imawlan-is ɛewqen acu ara s-xedmen. Bdan ad t-ttawin s imẓuren, s imrabḍen, i wakka ahat ad d-iḥlu. Lameɛna, lemṛaṛ-ines simmal yettzad. Ttawin-iyi ǧeɛlen ila ḥellu deg iderwicen. Ccɣel ttnadin akk iderwicen, ttnadin akk lemraṣi, tiḥerzt-nni. Ttawin-iyi, mais chaque ma ad iyi-awin s aderwic, d zzyada i d-irennun, ccɣel ttuɣaleɣ kter. Ur ufiɣ ara akk ar ɣur-sen. Uɣaleɣ-d seg yiwet n tderwict, nekk d yiwen umeddakel-iw yewwi akkenni, neḥbes di la mairie. La mairie-nni txeddem weltma-s dinna. Tameṭṭut-agi i d-yemlal, tefka-yas-d yiwen n lexbar akken yessewham. Tekcem-d, testeqsa-yaɣ-d, tenna-yi-d ansi d-tekkam, nenna-yas si tderwict. Tenna-yi-d a Ḥakim, ur ttamen ara s wigi, d lekdeb, amen s Lmasiḥ. D Lmasiḥ i d ṣṣeḥ, Lmasiḥ i k-iselken, c'est-à-dire Lmasiḥ i k-yefken ḥellu, wigi-agi akk d tmesxir. Mi imir-nni ḥulfaɣ mi d-tenna akken ur yeɛǧib ara lḥal nekk. Ccɣel ur bɣiɣ ara mi d-tenna akkenni d tmesxir. Mi s-d-thedder tmeṭṭut-nni, Ḥakim ur yefhim ara ayɣer ur tḥemmel ara iderwicen yesseḥlayen. Kra n lweqt umbeɛd, d imeddukal nniḍen daɣen ara s-d-yinin akken daɣen. Mlaleɣ-d sin imeddukal-inu, ccɣel ruḥen da ibeccren Lmasiḥ, nniɣ-as tixxerta i tmesxir-agi d lekdeb, nekk ssneɣ Lmasiḥ-agi. Qqaren a wlidi Lmasiḥ akka, akka. Nniɣ-asen nekk ur t-ssineɣ ara. Mi insistin, insistin, ruḥeɣ-d ar yiwet akken n lqahwa, neqqim deg yiwet n lqahwa, yella le troisième akkenni, yuli-d ɣur-neɣ, yenna-yi-d ma tqebled Lmasiḥ? Nniɣ-as non, bɣiɣ ad zeɛfeɣ fell-as, ur bɣiɣ ara, ur yeɛǧib ara, nniɣ-as xaṭi. Yuɣal yeqqim akka un bon moment netta d imeddukal-ines, ay yettẓalla fell-i, ay yeẓẓul fell-i, din din ḥulfaɣ belli iɛǧeb-iyi lpersonne-nni. Ḥemmleɣ-t mliḥ. Yenna-yas i umeddakel-inu, yenna-yas Ḥakim-agi, ass n lǧemɛa lukan ad yeddu ar tmezgida, l'église, ad yeḥlu. Ḥakim mazal ur itebbet ara mliḥ deg wul-is. Lameɛna yuɣal yeqbel, yedda akked watmaten-nni ar tmezgida, i wakka ad ẓallen fell-as akken ad yeḥlu. Wwin-iyi ar dinna, mi wwḍeɣ ar dinna, c'est vrai. Rebbi yettuc-iyi dinna, lliɣ kriɣ axxam, ur supportiɣ ara akk axxam, uɣaleɣ keččmeɣ normal s axxam, ccɣel ur sɛiɣ ara lḥaǧa i yettpusin ay tesserwel f uxxam, neɣ umneɣ Lmasiḥ yettuc-iyi ass-nni. Seg wass-nni i bdiɣ tikli d Lmasiḥ, asmi d-mlaleɣ Lmasiḥ, ccɣel ibeddel-iyi mliḥ. Ccɣel umneɣ s Lmasiḥ, ccɣel yekkes-iyi ayen akken yellan akk deg-i diri-t, u tbeddel tudert-iw mliḥ mliḥ par rapport ar zik-nni. Ass-agi Ḥakim d argaz d ilelli. Dayen yeḥla si ddnubat-nni n zik, si lerwaḥ-nni n diri i t-icewwlen, iḥla yakk seg wayen d-iɛac, n wayen iweɛren di temẓi-s. Ass-agi, yebda yettissin abrid n tudert. Ɣur-i Lmasiḥ, netta d Ṛebbi-inu, netta d imsellek, Bla Lmasiḥ, cukkeɣ ara ad yili ubrid ad k-yawin ar lǧennet, neɣ zik ur sɛiɣ ara leḥmala, zik sɛiɣ les idées diri-tent, ttxemmimeɣ akken n diri. C'est un type yettawin ar lexsara kan. Mais asmi yumneɣ s Lmasiḥ, ḥulfaɣ un changement daxel n wul-iw. Ccɣel sɛiɣ leḥmala, ḥemmleɣ ad ɛebdeɣ Ṛebbi. Ẓriɣ belli yella Ṛebbi. Seg wasmi umneɣ s Lmasiḥ, ccɣel teldint wallen-iw. Ass-agi Ḥakim, yiwen n lebɣi kan i yellan deg wul-is. Yebɣa ad iḥku merra i medden leɛǧayeb yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-is, ayen merra i t-yesseḥla, i t-ibeddel. Ṛebbi yebda yeskanay-iyi-d, ihedder-iyi-d, ttḥulfuɣ les appels n Ṛebbi, qeddceɣ, ttbeccireɣ, ḥemmleɣ ad nadiɣ ad becreɣ ɣef Lmasiḥ, ḥemmleɣ ad d-mmektiɣ le passé. Ça y est, xaṭer mlaleɣ-d zdat-i talalit tajdiṭ. Uɣaleɣ ttbeccireɣ di taddart, uɣaleɣ yiwwas neẓẓul akken ad ruḥeɣ ad opériɣ les varices. Ṛebbi yesla-d, yefka-yi-d rendez-vous di Micli. Uɣaleɣ xedmeɣ dinna l'opération, l'opération-nni yesseqdec-iyi deg-s Ṛebbi. Aṭas umi prêciɣ ɣef Lmasiḥ. Ttmenniɣ lɣaci ad rren Lmasiḥ s ulawen-nsen, ad amnen s Lmasiḥ. Xaṭer ala di Lmasiḥ i tella lehna, i yella usirem, i yella lferḥ. Azul fell-awen. Sidi Ṛebbi yellan deg igenwan yettwali merra ayen yellan di lqaɛa. Sidi Ṛebbi deg leḥmala-ines tameqqrant, iceyyeɛ-d Yasuɛ Lmasiḥ i wakken ad aɣ-d-ikkes deg ṭṭlam u ad aɣ-d-yefk tafat-is. Win yellan d amcum ad yeǧǧ abrid-is. Sidi Ṛebbi ittak-d ṛṛeḥma. Ma tebɣiḍ ad tissineḍ ṛṛeḥma n Ṛebbi, as-d ar ɣur-s. Akka cwiṭuḥ, ad d-neqqel ar ɣur-wen. Ssneɣ-k akken ilaq. D nekkini i k-iweṣfen, i k-ixelqen. Ḥusseɣ s wul-ik yerẓen. Sliɣ i yimeṭṭawen-ik. Uɣal-d ar ɣur-i, ad k-sseḥluɣ. Ad ak-sefḍeɣ imeṭṭawen-ik. Ad ak-fkeɣ lehna. Ma tebɣiḍ ad temlileḍ d Sidi Ṛebbi, aru-d ar ɣur-neɣ, ar waman n tudert. Azul fell-awen, mreḥba yis-wen ar weḥric wis sin n nnuba-nneɣ Aman n tudert. Aṭas i d as-yenwan belli Sidi Ṛebbi ur ten-id-yettwali ara. Lameɛna yettwali-yaɣ-d. Ad ken-id-ɛerḍeɣ i wakken-nni ad nẓer cchada n gma-tneɣ. Acḥal d abrid mi ara ruḥeɣ ar tmesgida, ur ɛad keččmeɣ mi ara bɣuɣ ad d-ffɣeɣ. Axaṭer di ddiyana-nni, Ṛebbi-nni i fi d-heddren ar ɣur-i d Ṛebbi ibeɛden, mačči d Ṛebbi i s-ttḥussuɣ n tidet. Wehmeɣ. D mmi-s iminig n Portugal, Armando yekker-d di Fransa, di temdint n Pontarlier. Yemlal-d d wayen ara ibeddlen tudert-is. Cfiɣ-d, lliɣ di temdint anda nettɛici, di Pontarlier, sɛiɣ gar 14 d 15 n sna. Leḥḥuɣ akka deg ubrid, mlaleɣ-d yiwet teqcict, teɛǧeb-iyi aṭas. Deg wakken ur yezmir ara ad s-imeslay, taqcict-nni tuɣal teɛreq. Kra iseggasen ɛeddan, dɣa yiwen wass. Dɣa ass-nni tɛedda-d teqcict-nni, lliɣ qqimeɣ dinna ad sseɣ lqahwa, walaɣ-tt tɛedda-d nettat akked temdakelt-is. Dinna nemwala, ad d-iniɣ nemyeɛǧab, nekkini teɛǧeb-iyi mliḥ. Icba-yi-d Rebbi ula d nettat ɛeǧbeɣ-as. Tella lḥaǧa ireqqen deg wul-iw ula d nekkini. Armando ur yeẓri ara belli taqcict-nni tella tettnadi fell-as. Tufa belli ixeddem deg yiwen umkan anda ttilint tmeɣriwin d lmusiqa d ccḍeḥ. Yeṭṭef amkan n gma-s. Amɛellem-nni dɣa yenna-yi-d, wali tura, gma-k atan ad ibeddel lxedma. Ma tebɣiḍ, rwaḥ, ṭṭef amkan-is. Nekkini yuɣ lḥal akken kan d-ffɣeɣ si lakul. Mi ara tafeḍ axeddim am wagi, ur d-qqareḍ ara ala. D axeddim yelhan. Yiwen wass tameddit, mi yella di lxedma-s, taqcict-agi tusa-d ar ɣur-s. Tebɣa ad as-d-tini lḥaǧa yesɛan azal. Mi d-tusa ɣur-i, tebda ad yi-d-tettmeslay ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ay d-thedder ɣef lexbar n lxir, ɣef wawal n Ṛebbi. Nekkini deg ixemmimen-iw bɣiɣ kan ad tt-issineɣ, bɣiɣ ahat ad lḥuɣ yid-s, ad nili d imeddukal, ad nemyussan. Ma d nettat tettmeslay-d ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tenna-yi-d amek Sidna Ɛisa Lmasiḥ yettɛawen di tudert-is, i s-yella d ameddakel, yerna tumen liman-nni n tidet. Tewwi-yi-d yiwen n lferḥ d axeṣṣar, d lḥaǧa ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ. Teqqar-iyi-d amek di tudert-is s umata, amek tt-iɛawen Lmasiḥ, amek liman-ines di Lmasiḥ, yeɛni iɛawen-itt i wakk ad terfed iɣeblan-is. Armando yewhem kan, lameɛna iwala belli taqcict-agi txulef tiyaḍ. Ay d-thedder ɣef Lmasiḥ, am akken tessen-it akka deg yiman-is. Thedder-iyi-d ɣef Lmasiḥ am akken d ameddakel-is n tidet, tleḥḥu yid-s, tettɛici yid-s. Nekk walaɣ ayagi, ɛla mkulli ḥal, d tidet, iban-d deg-s. Armando d Jacqueline lḥan akken aseggas. Yiwen wass, mi tedda yid-s s axeddim-is, teǧǧa-yas tabrat ad tt-iɣer weḥd-s. Tameddit-nni, tefka-yi-d yiwet n tebrat, tenna-yi-d ad tt-teɣreḍ, lameɛna weḥd-k ara tt-teɣreḍ, tura nekkni ad nemfaraq, lameɛna ilaq ad teɣreḍ tabrat-agi. Nekkini deg wakken taqcict-nni teɛǧeb-iyi, yuɣ lḥal ad ruḥeɣ s axeddim tameddit, mer ttafeɣ, dinna kan ara ɣreɣ tabrat-nni. Lameɛna qudreɣ-tt, rǧiɣ, ɣriɣ-tt umbeɛd. Deg wakken d axeddam iḍ kamel, ḥareɣ melmi ara fakeɣ lxedma, iwakken ad kecmeɣ ad ɣreɣ tabrat-nni. Axaṭer taqcict-nni ḥemmleɣ-tt s tidet, ad d-iniɣ tekcem-iyi mliḥ s ul-iw. Armi d tameddit, yuɣal ruḥeɣ. Bɣiɣ ad qadreɣ lebɣi-nni-ines. Tameddit-nni, mi yeɣra tabrat-nni, ayen yufa deg-s isumm-it mliḥ. Dɣa bdiɣ tameddit-nni, mi kecmeɣ ad steɛfuɣ, ad ṭṭseɣ, ldiɣ-d tabrat-nni i tt-ɣreɣ, akken kan bdiɣ s imeslayen imezwura, ssuman-iyi mliḥ imeslayen-nni, dɣa bdiɣ ad ttruɣ. Ad ttruɣ seg wakken tabrat-nni, ayen akken yellan deg-s, d imeslayen, yeɛni lɛali i yessuman ul-iw mliḥ mliḥ. Ad as-tiniḍ d Sidi Ṛebbi i yi-d-ittmeslayen di lawan-nni. Lawan-nni i deg ɣriɣ tabrat-nni, ad iniɣ ssaḥeɣ d imeṭṭawen, yerna ḥusseɣ s Lmasiḥ s tidet yella dinna ar ɣur-i, am akken d Lmasiḥ i yi-d-isawlen. Dɣa ẓulleɣ, ẓulleɣ, nedheɣ ɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i wakk ad t-qebleɣ deg wul-iw. Ass-agi, Armando iḥekku ayen yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-is. D acennay ittbeccir lexbar n lxir. Taqcict-nni i d-imlal acḥal aya. Kra iseggasen ar zdat, taqcict-nni yuɣal mlaleɣ-tt-id. Yeɛni d taqcict i d-yefka Sidi Ṛebbi, tella-yi d allel i s ara sleɣ s Lmasiḥ. D nettat i yellan zdat-i d anagi n Lmasiḥ. Yis ass-agi zemreɣ ad d-iniɣ mlaleɣ-d Lmasiḥ. Yuɣal nemyussan, nelḥa akken leǧwahi n useggas, yuɣal nemyezwaǧ aseggas n 82. Armando iḥmed Ṛebbi ɣef lbarakat-is merra, axaṭer mebla Sidi Ṛebbi, abrid n tudert ur yesɛu ara lehna d lferḥ. Sidna Ɛisa, d netta i d-ittawin ḥellu, d netta i d-ittawin lferḥ, axaṭer nnig Sidna Ɛisa ulac. D netta kan, ad d-iniɣ, i d tudert, d netta i d lɛinṣer n tudert. Aṭas n lumuṛ i nezmer ad ten-nesɛu, lameɛna ur nseɛɛu ara ayen ara ɣ-d-yefk Lmasiḥ, yellan d lehna. Lmasiḥ yesseḥla ulawen ijerḥen, yesseḥla imdanen merra, axaṭer neḥwaǧ ɣer lehna-ines, neḥwaǧ ɣer lferḥ-ines. Azul merra fell-awen ay imdukkal i ɣ-d-ismeḥsisen, anda ma tellam, tanemmirt imi i ɣ-d-ismeḥsisem. Ass-agi ad d-nawi ɣef lanbiya, neɣ ad d-iniɣ ccɣel n nnbi, d acu-tt lxedma n nnbi, ayɣer d-llan lanbiya, d wemkan n Linǧil deg wayagi merra, amek alarmi Sidna Ɛisa Lmasiḥ, asmi d-yusa, yusa-d, ad d-iniɣ, deg ubrid n lanbiya, i wakk ad ikemmel ayen merra i ɣef d-caren lanbiya iqedsen. Mi ara nɣer tira iqedsen, aytmaten, ad naf amek Sidi Ṛebbi ihegga-d agdud n Bni Isṛayil, u yefka-yas-d isuḍaf, lumuṛat, yefka-yas-d awal, yefka-yas-d tira iqedsen, i wakk ad d-tili am akken d lemɛahda, ad d-iniɣ d tamsisit gar Sidi Ṛebbi d wegdud n Bni Isṛayil, ad d-isers merra lumuṛat-ines, u Sidi Ṛebbi deg wayagi merra ibeggen-d tamanegt-ines. D netta i d bab n tegnawt, i d bab n lqaɛa, i d-ixelqen kra yellan, u d netta daɣen i d-yefkan asirem i wegdud n Bni Isṛayil, d asirem n leslak. Mi ara naf ayen merra deg d-ɛeddan wat Isṛayil, ad naf deg-s later n ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, later n lebɣi n Sidi Ṛebbi i ddunit merra. Walit kan yiwen si lanbeyya mucaɛen, yeɛni ur nezmir ara, ur t-id-nettader ara, d Musa, mi t-id-yextar Sidi Ṛebbi, ilul-d, yeɛni di teswiɛt anda Ferɛun yeqsed ad ineɣ, yerna yexdem-it, ad ineɣ akk llufanat n Bni Isṛayil, xaṭer walan agdud n Bni Isṛayil yufrar, yeqwa, ugaden, yeɛni, deg wakken qwan wat Isṛayil di tmurt n Maṣer. Dɣa di zzman-nni, Sidi Ṛebbi, s tezmert-is, iḥureb ɣef Musa, ur yeqbil ara i wakka ad yili si llufanat-nni yettwanɣan. Lameɛna Sidi Ṛebbi deg wayagi ihegga-d leslak i wegdud n Bni Isṛayil. Musa yuɣal meqqar, ɣas akken iɛac deg udabu, di tgelda n Ferɛun, yuɣal mi d-yewweḍ lawan, Sidi Ṛebbi isuma ul-is, yesmektay-as-d belli ihegga-t-id i leqdic, i tmanegt n Sidi Ṛebbi, mačči i tmanegt n Ferɛun. Ad ɛeddiɣ, yeɛni, mačči di tedwilt-agi ara d-iniɣ kullec ɣef Musa, imi aṭas n lumuṛat i yellan, ulama aytmaten ɛzizen, tiyessetmatin ɛzizen, ad teɣrem ayagi di Tira Iqedsen, neɣ ad teẓrem asaru-nni ɣef 10 isuḍaf, les 10 commandements, yeɛni, d asaru anda ara naf aṭas, aṭas n lumuṛ n wayen merra yexdem Sidi Ṛebbi, leɛǧayeb, d wamek yessexdem Musa, i wak ad d-yessufeɣ agdud n Bni Isṛayil si teɛṣirt n Maṣer ɣer liser, ɣer tmurt i d asen-yewɛed Sidi Ṛebbi. Ad nwali ihi ayɣer i d-yeḍra wayagi, d acu-t leqdic i d-yefka Sidi Ṛebbi i Musa. Ay atmaten, Musa yella d aqeddac sɣur Sidi Ṛebbi, ad d-iniɣ yettxebbir-d sɣur Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yefka-yas lemɛahda, yefka-yas awal, yefka-yas isuḍaf, yenna-yas ad tefkeḍ ayagi merra i wegdud n Bni Isṛayil, i wakka agdud n Bni Isṛayil ad yi-ɛebden. Ad iliɣ d nekk i d Illu-nsen, Illu n dayem. Ulamma taswiɛt-nni ideg i s-d-iban Sidi Ṛebbi i Musa, d taswiɛt, yeɛni, yesɛan aṭas n wazal, iban-as-d am akken deg uḥeǧǧaǧu n tmes. Sidna Musa mi t-iwala akken, ikukra ad iqerreb ar ɣur-s, yenna-yas, d lewhayem wayagi, yesteɛǧib wayagi. Taɣect tekka-d sɣur Ṛebbi, tenna-yas, a Musa, kkes isebbaḍen-ik, kkes arkasen-ik, axaṭer amkan-agi ideg telliḍ d amkan iqedsen. D tidet, ay atmaten. Mi ara nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, mi ara nqerreb ɣer wanda yella, d taɣdemt, d tamusni, lameɛna d leqdasa, ur nezmir ara ad neṭṭef di tallit n Sidi Ṛebbi. Lameɛna Sidi Ṛebbi ihegga-d ccɣel i Musa, degmi i d as-d-issawel. Ihi Musa, Sidi Ṛebbi yessexdem-it i wakk ad yili d win akken ara iḥarben, ara d-yessufɣen agdud n Bni Isṛayil, ara t-yawin ɣer tlelli, ara t-yawin, ad iniɣ, ɣer wanda ara yidir tudert n liser, ad yeɛbed Sidi Ṛebbi mebla akukru, ad yeffeɣ si teɛṣirt n Maṣer, ad yeffeɣ si ddnub, ad yeffeɣ seg waluḍ, ad iniɣ ad yeffeɣ si lmut, ad iruḥ ar tudert. Ihi, ad iniɣ, Musa yella am akken d ttebcira, d nnbi meqqren, lameɛna d win akken i d-ibeccren ɣef tuffɣa-agi, ay atmaten, tuffɣa si lmut ɣer tudert, tuffɣa si ddnub ɣer leqdasa n Sidi Ṛebbi. Ad d-nebder ahat lanbeyya wiyaḍ, am Icɛaya, d nnbi mucaɛen aṭas. Ad iniɣ ayen merra d-yura Icɛaya, neqqar-it-id, yeɛni, di Tira Iqedsen, d netta ahat i d Linǧil akk merra n Tira Iqedsen, ibeccer-d d leqrun uqbel Lmasiḥ, amek belli Sidi Ṛebbi ayen merra yexdem i wegdud n Bni Isṛayil, lumuṛat merra i d-yefka, isuḍaf merra i d-yefka, lanbeyya merra i d-ibeccren, sɛan yiwen unamek, sɛan, ad iniɣ, yiwen n lmeqsud, d aheggi n leslak i d-ihegga Sidi Ṛebbi i leǧnas n ddunit merra, mačči kan i Isṛayil. Lanbeyya n Bni Isṛayil llan d inagan i Bni Isṛayil, lameɛna deg-sen Sidi Ṛebbi yefka-d, issers-d aẓar n leslak, zzariɛa n leslak, ara ifeǧǧen, ara d-yefken lɣella ɣer zdat i leǧnas n ddunit merra. Degmi ass-agi, ay atmaten, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ihi, d netta i ɣef d-beccren lanbeyya iqedsen merra, si tazwara. alarmi d ass-agi ideg nettmeslay, ay atmaten, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mi d-yusa ɣef umidag, yenna-d kra n lumuṛ sɛan azal aṭas, ay atmaten. Mi ara nɣer Linǧil, ad naf, ma neḥseb waḥed, ad iniɣ leǧwahi n sebɛa imeslayen sɛan azal aṭas. Gar-asen yenna-d ɣef umidag, mi akken t-ṣellben ay atmaten, axaṭer Lmasiḥ, hedren-d fell-as lanbeyya, ilaq ad d-yas, ilaq ad yettunefk d asfel fell-aneɣ, i wakken ad aɣ-isellek zdat Sidi Ṛebbi. Ameslay merra yesɛan lmeɛna i d-yenna Sidna Ɛisa di gar sebɛa imeslayen-agi, mi akken d-yenna, kullec yettwakemmel. Yeɛni, lumuṛ n Sidi Ṛebbi merra ttwakemmlen. Leslak n Sidi Ṛebbi yettwakemmel. Ayen d-yellan merra di lumuṛ, deg iṣuḍaf, ayen merra i ɣef d-iweṣṣa, ad d-iniɣ, smeḥt-iyi, Sidi Ṛebbi, innekmal-it Sidna Ɛisa Lmasiḥ ɣef umidag. Ilaq ad yettunefk d asfel fell-aneɣ, i wakken ad aɣ-isellek si ddnubat. Akken Musa i yessufeɣ agdud n Bni Isṛayil si ddaw teɛṣirt n Ferɛun, si ddaw lehlak, si ddaw tmenɣa, si ddaw tmegraḍ, si ddaw ddnub, ayagi merra. Imi Ferɛun, ad iniɣ, d lemtel, yeɛni n tgelda berriken, n lmut, n ddunit, yeɛni n ddnub, d ddnub s yiman-is. Sidna Musa yessufeɣ agdud ɣer tlelli, akken Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ay atmaten, ass-agi, mi ara namen yis, ara ɣ-d-yessufeɣ si ṭṭlam ɣer tafat. Ad ɣ-d-yessufeɣ si tgelda n weɛdaw n Cciṭan, ad ɣ-yawi ɣer tgelda n Bab igenwan. Ata ihi ayɣer, ay atmaten, lanbeyya iqedsen merra llan, ad iniɣ, d inagan n Lmasiḥ, d wid d-inejren abrid i Lmasiḥ. Ihi, ad kfuɣ s tagi, ay atmaten, ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, u ad awen-iniɣ belli lanbeyya n tidet d wid merra i d-icaren ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ay atmaten ɛzizen. Amin. Tanemmirt tameqqrant ɣef teswiɛt-agi tesɛeddam yid-neɣ. Nessaram deg Ṛebbi d taswiɛt yelhan, d taswiɛt n lfayda i terwiḥt-nneɣ. Ma tebɣam ad aɣ-d-tarum, ha-tt-aya ladris. Neǧǧa-ken di lxir s ucewwiq-agi. J'ai quitté mon pays, laissé tous mes amis pour ce que je croyais être un havre de paix. Mais quelle désillusion, ma vie touchait le fond. Moi, le pauvre étranger qui fait que déranger. La lumière est venue enfin éclaircir mon destin. Bien que je divaguais, emporté par mes vagues au loin, j'ai largué les amarres, les états d'âme qui me rongeaient, pour faire place à l'amour, le véritable vrai. Ma vie tournait en rond, sans aucun horizon. J'ai suivi mon chemin, sans espoir pour demain. Je me suis fait ma raison, non, rien n'arrive de bon. À force de lutter, je me suis résigné. La lumière est venue enfin éclaircir mon destin. Bien que je divaguais, emporté par les vagues au loin, j'ai largué les amarres, les états d'âme qui me rongeaient, pour faire place à l'amour, le véritable vrai. Un jour j'ai rencontré la femme de ma vie, elle qui m'a témoigné, parlé de Jésus-Christ. J'ai compris, accepté qu'il guide nos destinées. Jamais je n'ai regretté d'avoir choisi la vie. La lumière est venue enfin éclaircir mon destin. Bien que je divaguais, emporté par les vagues au loin, j'ai largué les amarres, les états d'âme qui me rongeaient, pour faire place à l'amour, oh, le véritable vrai. La lumière est venue enfin éclaircir mon destin. Bien que je divaguais, emporté par les vagues au loin, j'ai largué les amarres, états d'âme qui me rongeaient pour faire place à l'amour, le véritable vrai.